saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, na ũmũnthĩ tũ wa kelĩ, matukũ nĩ 17 mwai wa 3 mwaka wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wethĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩna ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Teresia Mwende na Mbete amba ũkũnengelelya ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mashini ĩno, vai vandũ nĩsyona Kenya, masivitalĩ ala me Kenya mena mashini ta ĩno yĩ vava. Kaunti ya Masaku kũkwata mũtambo mweũ wa ũthĩnzi, ngavana Wavinya ayasya nũkwaĩlya ũiiti. Senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen. Mũsumbĩ Ruto kwasya ndekwenda kwosa Nairobi Hospital, endaa kũmĩtangĩĩa kuma mokonĩ mathũku. Hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Gachagua kwasya Mũsumbĩ Ruto eĩ na mũvango wa kwosa Nairobi Hospital kũmĩtw'ĩkĩthya yake. Masisye kĩndũ kĩĩ wĩthĩe nĩ ma support county governments na kũmanenge mbesa sya bursaries. Na MCA Nding'o kwendekethya mbunge nene na ĩla ya Senate kũthesya ũla waĩlĩte kwĩthĩwa akĩaany'a bursary. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsisye ĩkũlyo ya ũmũnthĩ. Ĩkũlĩtye kana wĩ na mũĩkĩĩo ũneeni wa Rigathi Gachagua kana ũlei masumbĩka 2027 makasiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ kũng'ewa. Wĩ na mũĩkĩĩo na ũneeni wa Rigathi Gachagua kana ũlei masumbĩka 2027 makasiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ kũng'ewa? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩtwĩtha twĩosa ũsũngĩo na woni waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũyambĩlĩlya vilingi, silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla kwĩ mũvea wa ũiiti nĩyakwata mũtambo mweũ wa kwĩka ũthĩnzi mũthemba wa laparoscopic tower, vala yu awau ala mekwenda kwĩkwa ũthĩnzi kana operation makethaa maikwata ũiiti kwa mĩtũkĩ na makavutĩwa. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, aineena ĩvindanĩ ĩla wakwata mashini ĩno kuma kwĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ, nĩwaelesya kana ĩno nĩ ĩmwe katĩ wa mĩvango ĩla silikalĩ ya kaunti ya Masaku ĩkwĩka kwĩsĩla mũvea wa ũiiti. Ayasya kana yĩendeea na kwaka kana kwĩka nĩ kenda kwaĩlya ũiiti masivitalĩnĩ onthe ma kaunti ya Masaku. Daniel Mwongela ena maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, aneena ĩvindanĩ ĩla wakwatene na maovisaa kuma ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kũkwata mũtambo wa kwĩka ũthĩnzi mũthemba wa laparoscopic tower. Nĩwaelesya kana yu wĩthaa wĩ ũvuũkyo kwa awau ala mekwenda kwĩka ũthĩnzi, maũthĩnzi me kĩvathũkany'o, nũndũ yu makethaa matonya ũvutĩwa mĩtũkĩ. Mashini ĩno, vai vandũ nĩsyona Kenya, masivitalĩ ala me Kenya mena mashini ta ĩno yĩ vava. Mashini ĩno, mũndũ aienda kũkumwa gallstone, ndakĩtalĩ atwĩa atemawa kuma vaa mbaka vaa. Yuyu vai kũtema. No kũla kũtonya tũimaa, tũlimaa, mashini ĩkalikywa, mavia asu makeka ata? Makavetangwa. Kwoou mashini ĩno, ti ĩla mũndũ ũnokaa akathĩnzwa, ũkona atemwa ĩvu yathi wai ĩkeka ata? Mashini ĩno nĩkũtũtetheesya kwĩka operation tĩteũtinda tĩitemanga andũ mĩĩ yoo. Kwoou ithyĩ twĩtũngĩa Ngai mũvea, nĩmatũetea mashini ĩno. Na kĩngĩ, andũ maikakwataa infection. Nĩwĩsĩ mũndũ atema kĩtau kĩnene, nũkwatawa nĩ infection. Kwoou andũ maitũ maikakwatawa nĩ infection, nũndũ no vandũ vanini veka ata, vatonywa kalima na kalima, anengwa ndawa, aiĩnũka. Kwoou, this is going to stop a lot of infection. O na ũu wĩ vo, nĩwaelesya kana walany'o ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mawoni ala maendee na ũtwaĩĩsya ungu wa mũvea wa ũiiti kwaĩlya maũndũ ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ na sivitalĩnĩ ũũ mũnene wa Machakos Level 5. Na kũu nĩ kwonany'a ũndũ ithyĩ kaunti ya Masaku tũthũkũmĩte nesa na andũ ala angĩ, na andũ ala meũtũdonatĩa syĩndũ, nũndũ ithyĩ moka kũkũ tĩimathĩnasya, tĩmanengaa conducive environment, matũetee syĩndũ na tũima support. Kwoou, ithyĩ ta andũ ma Masakũ, twĩtũnga mũvea mũnene mũno. Kĩla kyakwa yu nĩ kwakisha syĩndũ ila sikwendekana, mashini ĩno ĩthũkũme, nakwa nĩnathooa syonthe na nĩtambĩĩsye ũthooa, na nĩambĩĩsya wĩa wa ũtũmĩa mashini ĩno matukũ 27 na matukũ 28. Kwoou, ve andũ ala mekwambĩĩsya kũka kwĩkwa surgery, kũthĩnzwa, matũmĩĩte mashini ĩno, ti kũthĩnza kũla andũ mathĩnzaa tene, no kalima, mashini ĩkalitwa, kĩla kĩthũku kĩkeka ata? Kĩkauma. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩĩwa vanene nĩ ene syanda asu ala maete mũtambo, ala maelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩana na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na matakĩtalĩ kũnewa maũmanyĩsyo ala maĩlĩte. In the skills lab, which we've talked to Doctor Katua, and we want the skills lab to be beefed up, and they get their skills. Then they go, once they've got the skills, they go and assist the surgeons in the operating room. So they're not practicing on patients, they already have the skills. And then they get to have the confidence of operating on the patients. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5 kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩ wa ngusanĩsyo sya ũtongoi sivitalĩnĩ wa Nairobi, yu President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana nũkũĩkĩĩthya kana alosani onthe ala methĩĩtwe mailulutĩkya ũthũkũmi wa sivitalĩ ĩno nĩmosewa matambya mai ma kĩmĩao. Aineenea ndambũkanĩ yake ya ũthũkũmi kaũndĩnĩ ya Bungoma, President William Ruto nĩwasya kana vena mũvango wa amwe ma aũngami ma sivitalĩ ĩno kũtambaĩkya ũthũkũmi wa sivitalĩ ĩno, na we ta patron wa sivitalĩ ĩsu ndeĩtĩkĩla ũvalũku. Kavindanĩ kau aikũlya atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũveta ũteti maũndũnĩ ma ũthũkũmi wa sivitalĩ ĩno. Mwaka mweũ wĩna maũvoo. Tumekubaliana? President William Ruto e ndambũkanĩ yake ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kwa mũthenya wa kelĩ nĩwatetee ĩtambya yake ya kũlikĩla ũtongoi na ũthũkũmi sivitalĩnĩ wa kĩmbene wa Nairobi Hospital, ayasya kana ũtongoi wa sivitalĩ ũũ ũtaũlikĩlĩtwe nĩ alũsani. For the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution, hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni na ngewa sya kana sivitalĩ ũũ nũtonya kũthoow'a, na vala waweta kana nĩ wĩa wake ta patron wa sivitalĩ ĩno kũĩkĩĩthya kana nĩyaendeea na kũthũkũma ene nthĩ. Oh, sijui nini Nairobi Hospital inauzwa, sijui nani anataka kununua. Wacheni ujinga. We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect and we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaendeea na ũtamũla na ndeto atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta malikĩtye siasa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa sivitalĩ ĩno. I want to tell the brainless opposition, the brainless opposition, find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Maũvoonĩ makonetye livoti isu nĩ kana ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla wakĩtata kũlikĩlĩĩla sivitalĩ wa Nairobi Hospital aimũkũlya kũekana na mũtuo ũsu. Aineenea kũya Nakuru, Gachagua nĩwatavya Mũsumbĩ Ruto ethĩwe na wendi wa kwaĩlya masivitalĩ, ambĩĩe kwaĩlya sivitalĩ mũnene wa Kenyatta aimũtũla mũtĩ kwa wendi mwingĩ kwĩ malĩ ya mwene nthĩ. Susan Kavili ena maũvoo. Mũnini wa mũsumbĩ wa tene mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũendee kũlikĩlĩĩla sivitalĩ wa Nairobi Hospital ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. On Sunday, we told the people of Kenya that there was a great plan to steal Nairobi Hospital by William Ruto. A private hospital, he wanted to take it over, and we called him out. And his minister said it will not be interfered with because it's a private hospital. There was a plan. That hospital is a limited company by guarantee, and William Ruto had sent the Attorney General to intimidate and coerce the directors to change the shareholders into shares so that they can buy those shares. Gachagua ekũlya Mũsumbĩ Ruto kũeka kũlikĩlĩĩla sivitalĩ ũũ ũla nĩ wa kĩmbene, na kethĩwa nũkwenda kwaĩlya sivitalĩ ambĩĩe na sivitalĩ wa Kenyatta National Hospital, ũla ũkwasya ũendee naĩ. Sasa Ruto anasema ati alikuwa anaingilia Nairobi Hospital isiporwe, and as president he will not allow the hospital to get destroyed. Wewe William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. In fact, there is no food. Wale watu wanapelekwa Kenyatta hawakufi kwa sababu ya ile ugonjwa ilifanya wapelekwe, wanakufa kwa sababu ya njaa. Na hii pesa yote imelipwa eCitizen, which is owned by William Ruto. Ile pesa wagonjwa wamelipa inaibiwa. Gachagua aneenea kũya Nakuru vala watũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto, ayasya ena mea ma kwosa malĩ ya mwene nthĩ, kĩndũ kĩla Gachagua waumanĩa mũno. Instead of interfering with Nairobi Hospital, which is a working hospital, a private hospital that is functioning properly, can you deal with the challenges in a public hospital, Kenyatta National Hospital? Hapo ndio shida iko, utatue shida ya Kenyatta National Hospital. Na kama unataka kusaidia Nairobi Hospital, the government, your government owes Nairobi Hospital 1.1 billion. Can you release that money to Nairobi Hospital? Hiyo ndio njia ya kusaidia Nairobi Hospital. Lakini nataka nikuambie vile nilikuambia jana, hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Tũilekany'a na maũvoo asu, MCA wa ward ya Yatta kwa Vonza, Mark Nding'o, nĩwakũlya mbunge nene vamwe na Senate ilikĩlĩĩle na kũnengane ũtao wa ũkava ũla waĩlĩte kũnengane bursary. Ayasya kana thĩna ũla wĩvo kwa oyu ũetete mũvũvũano mũnene katĩkatĩ wa ene nthĩ. Aineena ĩtina wa kũaa bursary kwĩ amanyĩw'a ndiwa mbee wa 70 kwĩsĩla ĩkundinĩ ya Mark Nding'o Foundation, nĩwakũlya Senate ĩsukumĩe silikalĩ sya kaunti kwambĩlĩĩlya walany'o wa mĩtalatala ya bursary ila siũtetheesya ene nthĩ ala avinyĩĩe vyũ nĩ ũkya. Aithingĩlĩla kana ũkya ũla wĩ Kitui nũkwenda kwosewa ĩtambya ya mĩtũkĩ kũĩkĩĩthya amanyĩw'a mainalũngw'a kuma masukulunĩ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. MCA wa ward ya Yatta kwa Vonza ĩla ĩ Kitui Rural, Mark Nding'o, nĩwamyenda mbunge nene na ĩla ya Senate kumya mwolooto ĩũlũ wa nĩ kĩwango kĩva kya silikalĩ kyaĩle kũnengane bursary sya purupua, aiweta kana kĩvũvũano kĩla kĩvũĩlĩte kĩlĩngĩsĩ kĩĩ nĩkĩendee na kũvũvũany'a amanyĩw'a. Nĩngũkũlya silikalĩ ĩla nene na assembly sya National Assembly, the Senate, masisye kĩndũ kĩĩ wĩthĩe nĩma support county governments na kũmanenge mbesa sya bursaries, nũndũ vai ũndũ twamba kwasya nĩtũkwĩthĩa na maendeeo tũtasomethetye syana. Aineena ĩtina wa kũnengane mbasarĩ kwĩ amanyĩw'a mbee wa 70 ala mate na asyai kuma wodinĩ ungu wa ĩshirika yake ya Mark Nding'o Foundation, Nding'o nĩwaweta kana oosie ĩtambya ĩno kana kũnenga amanyĩw'a ala avinyĩĩe mbasarĩ kũkĩlya kĩsomo nthĩnĩ wa wodi ii. Nĩneethĩa na program ya kũnengane bursaries, bursaries ino nanengane sya foundation yĩtawa Mark Kitute Nding'o Foundation. Nĩ foundation nĩnambĩĩsye o navu myaka ĩvu ĩtina, na mwaka mũthelu nĩnanenganie bursary kwa syana 100. sya ward ya Yatta kwa Vonza. Ũũ nĩ mwaka wa kelĩ neethĩa na exercise isu, ila nambĩĩsye Kanyonyo nanenge syana bursary, na nĩpikĩte syana katika ward kũlingana na thĩna. Na qualification ĩmwe foundation ĩthĩĩtwe ĩsisya nĩ kũsisya kana kala keũkwata support ya bursary kethĩe nĩ total orphan. Na kĩla kĩngĩ, no mpaka kethĩe nĩ kana kekaa nesa kĩlasinĩ. Nding'o nĩwaweta kana mbunge ii syelĩ nĩsyaĩle kũnenge silikalĩ sya kaunti ilovi isu sya pro bono kana kũnengane bursary ino isionĩ sya ndũanĩ. Kwoou syoo nĩtwanenge syana kalivu 70, na nĩtũkũendeea na kũnenge syana kũlingana na support ĩla twĩthĩawa tũikwata kuma kwa donors. Kĩsomo nĩkyo kĩtũnenge maendeeo, nĩkyo kĩmina ũkya, na nokyo kĩete maũndũ me kyeni katika silikalĩ yaitũ na katika kaunti yaitũ ya Kenya. Aa nĩ amwe ma asyai ala matetheka na bursary ii maielesya ũtanu woo. Nĩnatũnga mũvea kwa Vonza nũndũ wa MCA waitũ Nding'o, nũndũ wa kũtũete fees wa syana. Nĩtũnga mũvea nũndũ wa kyeki kĩĩ namina ũkĩkwata. Mwana wakwa e mũtaa sukulu, e title 1000, lakini ndiakĩlĩla mindo ate, ndiakĩla ta mũsyĩ ũngĩ, ti mũvea mwingĩ mũno. Bursary syanenganwe kwa Kanyonyo, kwa Vonza, Kiusyani, Ĩlika na kũya Nthongoni. Nĩ ripota vilingi wa maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Livoti yake Onesmus Kyalo yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Yĩkũlĩtye, wĩna mũĩkĩĩo na ũneeni wa Rigathi Gachagua kana ũlei masumbĩka 2027 makasiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ndĩkang'ewe? Tĩsisya mawoni elĩ ngalĩkonĩ ya ilĩ itatũ, na ĩndĩ tũisya ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi TV eĩtwa Philip Mũlĩli wa Kalawani easya, ĩĩ, makasũvĩa malĩ ya mwene nthĩ nesa na andũ mate na ĩtomo. Na ĩndĩ wa mũthya, akĩve ũngĩ ũkwasya, ĩĩ, nĩ naw'o kethĩwa Kalonzo akethĩwa e president nũndũ ti mũlũsani. Wa mwĩso easya Mũtongoi TV nĩ Mbondia Nzive kuma Athi Kaivĩsĩ Kitui. Easya, ĩĩ, nyie nĩngwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua nũndũ masumbĩka makethĩwa maitũtetea mũno, na mũno mũno twenda Kalonzo asumbĩke nũndũ Akamba twĩ ĩtina mũno. Akamba twose kula mwa, na ĩndĩ ũsu etwa Mbondia. Ngalĩkonĩ ya Facebook twose mawoni elĩ, na ĩndĩ ve mũndũ ndawetete ĩsyĩtwa yake, asya ĩĩ, e na mũĩkĩĩo kana atongoi asu ĩndĩ manewa ũsumbĩ makosa kana makasũvĩa malĩ ya mwene nthĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, eka tũi ũthyũmũonĩ vanini, tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo mbeange. Ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 7 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Kĩbwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 20 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũnini wa County Commissioner wa Kathiani kauntinĩ ya Masaku, Kaloki Kyalo, nĩwataa amũika kũeka kwĩlikya itindonĩ ite na ũtethyo kwoo, na mũno yĩla maendeeye na masomo. Kaloki aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kũya Kathiani eweta kana ũtalo mũnene wa amũika waĩtye nzĩa kwondũ wa kwĩsukumĩa maũndũnĩ ma wanangĩko kana kwananga ĩvinda mĩsinginĩ ĩte na ũnĩ mwaĩlu woo. Kana o ta ũu nĩwakũlya asyai kũlũlũmĩlĩĩlya mĩeele mĩseo kwĩ syana sya eĩtu ila siendee kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna maingĩ, o tondũ Boni Mũtĩsyo ũkũtũelesya. DC Kaloki Kyalo aweta kana amũika maĩlĩte ũlika mĩtuonĩ ĩteũmatethya, kana mo ene kũkwatanĩa maũndũ mate na ũtethyo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya, matonya kũete wanangĩko kana kũmavĩngĩĩsĩa mĩkalĩle yoo. I'm talking of self-discipline. Without discipline, wanangu, si kuzuri. Without self-discipline, tutawasongea, but it might be a bit challenging. Tufanye mambo yote, lakini tuangalie hiyo kitu inaitwa self-discipline. It will mean a lot. That is what will determine hii kusongewa, ukisongewa, utakaa namna gani. Kĩla waleana nakyo vyũ nĩ amũika kũvulana na kũlika itindonĩ kana mĩtuonĩ na kũlwa nĩ umo woo, o ũndũ ũmwe na kũmanangĩa ĩvinda yoo yũkĩte na kũvĩngĩĩsa kĩsomo kĩla methĩĩtwe maisoma. Discipline might be broad word, eh? Na wanarika, kuna neno mnapendanga kutumia, we. We the Gen Zs, we the Kathiani youth, we, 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 we. While at campus, when we are throwing stones to the police and the motorists, nasemanga we, we. Kila mtu ataenda nyumbani kwao. Si ni kweli? Tunaelewana hapo? Kĩla mũndũ ethi ũvingũa ngeti ya kwoo, alike kwoo. We ĩthĩa yatiwa vaano. What I'm trying to say is, kindly, tujiangalie mahali tumetoka na tujiangalie personally where you want to go as a person, not as we. Tũyenda asyai mũno mũno kũlũlũmĩĩlya mĩeele na kũsisya mĩendele ya syana sya syĩlĩtu. Ĩla watata syĩndĩ na ĩsĩla maũnya masyo wĩta kana silikalĩ nĩkwendea na ĩkĩa kĩthito na kwosea matambya ala meũtũla mĩao. Kuna hiyo maneno ya defilement inaongelelewa sana. Nafikiri watu wa Kathiani na Machakos in general, tumekuwa na sifa nzuri sana. We have been having the most disciplined children na students. But sijui kashetani kametokea wapi. Mtoto yoyote ako below 18 years, nafikiri jukumu kubwa iko kwa mzazi. Si ni kweli? Asyai? Sisya, sisya. Tisisye nĩ syana sitũ. O tũendee na kũkaza mĩao katika perpetrators, nake mũsyai atwetheesye kũsũvĩa mwana ũsu wake. Kuma Kathiani, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩ wa mũnyao isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, na mbee wa Akenya milioni 3 kũkũnĩka nĩ nzaa, silikalĩ nĩyaweta ta yĩna walany'o mwaĩlu wa kũthĩnĩkĩa ũnyivu wa lĩu vala mena mũvango wa kũseũvya masilanga kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o na kũtwaĩĩsya ũnyithya wa mĩũnda. Kĩĩ kyaumbũlwa nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa itheka na ũnyithya wa mĩũnda Joel Tanui kavindanĩ kala eĩvikĩte ũmbanonĩ wa kũtangaasa livoti ya kaũ wa nzaa kana Global Hunger Index launch. Ene ianda me kĩvathũkany'o maitũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa na ũneenany'a mwingĩ kwelekela thĩna wa nzaa, ĩndĩ mateũthũkũmĩthya mĩvango ĩla mekĩte. Been struggling in terms of development towards food security. But for the last 2 years, we have taken a very deep reflection on this subject and realized that for the last 70 years, we have only done 288,000 hectares of land under irrigation, which is less than 20% of the potential in this country. We can do up to 1.3 million hectares of land. If you look at that difference, because we started irrigation programs way in the 1950s, specifically 1954, all these years, close to 70 years, we've attained 288,000 hectares. It tells you, therefore, that we need to think beyond the normal and act beyond the norm if we have to attain food sufficiency by 2030. And therefore, as a government, we have come up with a very clear roadmap now to address food insecurity through irrigation. We will be doing more than 300,000 acres under irrigation in Mandera County for the very first time. So we have a program there called the Daua Irrigation Clusters. So that kind of a program will be on board in many of the arid and semi-arid counties. There is an animal called implementation. Implementation sometimes is seen as a very scary animal. And I feel like Kenya, we are not short of policies. We are not short of strategies. We are definitely not short of ideas. We are not short of human capital. We are not short of intelligence. We are not short of rainfall. We are not short of land. Therefore, what we need is to see this animal called implementation. Security globally. And we'll continue to stand with all partners in this region, multilateral, government, NGO and private sectors, in the fight against hunger. It's really important that we work on our hunger, our malnutrition status, so that we have the human capital, the right human capital to get us there. We need to be able to understand that for us to have economic growth, then we have to be able to fight hunger. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmatũla mũtĩ mũvĩa wa Kenya Ports Authority kwa kwĩthĩwa ĩte na umĩlu na ũw'o ĩsesonĩ ya kũmaandĩka ene nthĩ kusũsya myanya ĩla mũvĩa ũnatangasie. Makundi aa yu nĩmakũlya ateti maeke kũlikĩlĩĩla ĩseso yĩĩ mayenda mũvĩa wa KPA kũĩkĩĩthya nĩmausũsya myanya ĩsu kwa kũmanenga mawĩa ene nthĩ mena ũtũĩka, ĩndĩ ti kumya myanya ĩsu kwa nzĩa sya kũmanyana. Angelina Musee na maũvoo. Kwĩanana na makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩ kana vena vata wa ĩseso yĩĩ kũtwaĩwa kwa umĩlu na wĩthĩanu vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ atongoi ma kĩũteti na kũĩkĩĩthya yĩnavikĩĩa kũtwaĩwa kwa kũmanyana kĩ-mbaĩ kana kĩ-ndĩni. Let that process of recruitment be done in a professional manner without being swayed by any politician. Every Kenyan deserves to be given a fair process in their appointments at government institutions. All Kenyans are equal. It does not matter your religion or your tribe or any other affiliation that you are in. Let the process at KPA that involves the recruitment be done in a fair and transparent manner. Nĩmaweta kana ĩseso yĩĩ na ĩla yĩendee yĩthĩĩtwe yĩtwaĩwa kwa umĩlu nĩ kumana na mũvĩa ũũ kwĩthĩwa ũte kwĩyumĩlya kwa ũtheu nzĩa ila makũtũmĩa kũtwaĩsya ĩseso yĩĩ. The process was shoddy, the process was a sham, the process was opaque, and any other word that you can use to show that that process was not favoring the applicants. Any Kenyan has a right to get an employment at the KPA, regardless of their race, regardless of their region, regardless of the interest that they have vested in that authority. Nĩmatũla mũtĩ atongoi ma kĩũteti na ala yu mambĩĩisye kũlikĩlĩĩla ĩseso yĩĩ, ũndũ ũla maweta kana ũyaĩlĩte. Fahamu kuwa hivi sasa tunaelekea kipindi cha uchaguzi na kila mmoja anataka kujipendekeza katika jamii ili aweze kupata wafuasi ambao watampigia kura. Lakini tusitumie kigezo hicho ili kuweza kunyima haki wale watu ambao wanastahiki kupata nafasi kwa njia moja au nyingine. Ambia wanasiasa, jitokezeni, tokeni hapo. Nyinyi ndio mshapewa nafasi, ndio maana watoto wengine wanalia. Mimi sitaki kazi, mimi nishazeeka. KPA to ensure that wana communicate on this matter, they take accountability. Tuhakikishe kwamba tunapata information to know ni kina nani wamekuwa selected na ni kina nani ambao wamekuwa represented from the marginalized communities, from the indigenous communities ambao wata benefit from this. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyoka nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ, na yĩkũlĩtye wĩna mũĩkĩĩo na ũneeni wa Rigathi Gachagua kana ũlei masumbĩka mwakanĩ wa 2027 makasiĩĩa malĩ ya mwene nthĩ ndĩkang'ewe. Tũsisye ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwasya etwa Kavulu, Kavulu, Kavulu. Okay, easya, Gachagua mwene nĩ kĩng'ei kĩnene, ndatonya kũsiĩĩa ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Mwasi Kĩmanzi aĩtye ĩĩ. Okay, ngalĩkonĩ ya Facebook, nao ve mũndũ ũkwasya, if Kalonzo will be our president, I'm sure hakutakuwa na wizi. Ũsu etwa Mwandĩkeni. Vena Mũthui Kĩvanga aĩtye, lazima mali ĩng'ewe. Okay. Aĩtye lazima mali ĩng'ewe. Na ĩndĩ vena Erastus Kasanga nake aĩtye ĩĩ. Na ĩndĩ asu nĩ mosũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesa Nĩwĩsĩlaa kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwatwa. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Tee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũkũmũ. Oyu mũndũ ambete pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o. Ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Andũ aingĩ nĩmeũnyamaa maitũmĩa makili ma mbesa kũmantha ũiiti wa maũũ kĩvathũkany'o vate ũsũngĩo. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia. Na kwa onthe ala malaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ, no nginya mwĩw'e nesa. Na ĩndĩ kĩtumi nĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 10, kethĩwa Emali, vau Eden Mart. Wa katatũ wa matukũ 11, tũkethwa Makĩndũ, vau Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 12, tũkethĩwa tũiitĩa Machinery Baptist Church. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 13, tũkethĩwa Kibwezi, hotelinĩ wa Kambua. Ũima wa mwĩĩ nĩ ũthwii, na kwa movoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda mbĩte kuzo. Twambĩlĩlya na maũvoo vala ũla ũtwĩe e kocha wa timu wa Shabana, Peter Okidi, nĩwaie mĩio na timu ũsu ĩtina wa ũngamĩi wa kĩlavu kĩu kũmwony'a mũomo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Mwandĩki witũ Solomon Mwoki, captain namba 2 mũongonĩ, nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa wĩthĩani. Solomon, katine o vanini. Anaipata Derrick Otieno Omondi. Kwake Brian Michi. Ũla etwe e kocha wa kĩlavu kya Shabana, Peter Okindi, nĩwaanie mĩio na timu ĩsu ĩtina wa timu ũsu kũkũnwa mbao 2 kwa 1 nĩ imwana sya Kariobangi Sharks me kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Gusii Stadium. Ũtwi ũsu wa kũmũvetanga Peter Okindi ũvikĩĩwe nĩ ũngamĩi wa kĩlavu kĩu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, kũatĩanĩa na ũtũmani ũla ũnengiwe nĩ president wa kĩlavu kyu, Ngetich Neverton, nĩ kana kĩlavu kyu kyenda ũtongoi mweũ, na vala ũtangasie mwanya ũsu wa Peter Okindi ta ũkwĩthĩwa ũyoseleelwa nĩ ũla ũnaĩ mũtetheesya wake Andrew Ongwae. Okindi akalikanwa kĩlavunĩ kĩu kwa kũtetheesya Shabana kwĩvetanga kuma liginĩ, na vala ungu wa ũtongoi wake imwana isu syĩ mwanyanĩ wa katatũ syĩ na poindi 40. Mwakanĩ wa 2025, Okindi nĩwanengiwe mũthĩnzĩo wa kocha mũseo wa mwei wa 11. Yu Andrew Ongwae ethĩwa na mũtiani vala ithimi syake ta kocha syĩkwambĩlĩlya kavindanĩ kala Shabana mekwĩthĩwa maikomana na ndongoi sya KPL Gor Mahia Wathanthatũ ũkĩte, na ĩtina imwana sya kĩsũanĩ Bandari FC. Mũthya wa Mũtongoi wa Nzani, nyie nĩtawa Solomon Mwoki. Tũtiane na Solomon Mwoki, captain namba 2 mũongonĩ, no imbĩtĩkĩlya tũvũĩle yalatanĩ ya Ũlaya vala ũtukũnĩ.